Maeva i roto i te faʻanahoraʻa tā tātou Faʻati Mataʻeinaʻa. Hora 12 teie nei. ʻUa ʻite ʻoutou e aha te ʻohipa e ravehia nei, nei Papeari nei, hora 12? ʻAita paha. Haere tātou fārerei iā Edmond, nāna e faʻataʻa mai iā tātou. ʻUa ʻite vau, maʻa Tahiti paʻi tāna tunuraʻa. E, Edmond! E, ʻia ora na tātou te fārereiraʻa teie mahana. Mea fānauhia ʻoe i nei Papeari nei? E, nō ʻō nei hoʻi ʻo Papeari nei, tōʻu nā metua, nō ʻō nei hoʻi ʻo Papeari nei, nō ʻō nei hoʻi rātou, fānauhia ʻo nei Papeari nei. Nehenehe e parau tei hea roa tāʻu teie taime? Tē vai ra terā vāhi parauhia ra hoʻi musée, musée i hono mai. Te Jardin Botanique Harrison Smith, tei ʻō aʻe mai, tei hiti mai, e tei reira terā e piti hono, e haere atu e nei pae tātahi nei tātou, teie vāhi. Te fare tā tāua i teie nei i muri mai iā ʻoe, e tāʻu e fare rueraʻa ʻohipa o te parauhia restaurant. I te parauhia restaurant, ʻānoʻino paʻi tāua te faʻanahoraʻa, snack restaurant, Jardin Botanique. ʻŌ nei ʻoe e tunu e tāʻu e maʻa Tahiti? E, tāʻu ʻahimaʻa, e piti ʻahimaʻa, tāʻu niʻa terā faito 400 taʻata. Hōʻē 100 taʻata, nō tāpati. Nō niʻa i tāpati. E tupu na tāʻu tāmāʻaraʻa rahi. E riro haere tā e piti ʻahimaʻa, tā e piti. Maʻa Tahiti anaʻe tāʻu e tunu nei i ʻō nei? ʻAita, ʻere maʻa Tahiti anaʻe. Tāpati, poro o te mahana, tāpati anaʻe maʻa Tahiti. Nehenehe ʻoe e faʻaineine atoʻa e toru taime roto i te hepetoma, maʻa Tahiti, e maʻa popaʻa. Maʻa popaʻa haere noa, maʻa popaʻa poro o te mea, poro o te mahana. Mea mahiti noa mātou poro o te mahana. Maʻa popaʻa ia. Niʻa i te aniraʻa taʻata, faʻanaho ia maʻa Tahiti atoʻa, haere noa atoʻa ia maʻa popaʻa. E te taime maʻa, tā tātou mātau-noa-hia i te mea, te ʻota. Tāpiri mai taro, te ʻuru, e maʻa tinitō. Maʻa tinitō, niʻa i te aniraʻa, e taʻata hinaʻaro rātou maʻa tinitō, e mea, maʻa tinitō, e tāʻu rā maʻa faʻahaere ra poro o te mahana, maʻa popaʻa. Faʻaroʻo na vau e taʻata numera hōʻē ʻoe nō te pīʻau o te ʻahimaʻa. ʻAita e nehenehe parau vau numera hōʻē, ʻaita e nehenehe parau te reira parau. Mea, te haʻapiʻiraʻa e haere mai roto i te feruriraʻa, nō niʻa hoʻi taʻata hoʻi i nei Papeari nei. Haere i te pae, haere i te pae. Poro, rā mau feiā paʻari, Papeari nei, nā rātou te haʻapiʻiraʻa e faʻahaere mai, haere mai e tō maʻa metua. Nā reira ʻo te faʻahaereraʻa mai tāʻu maʻa Tahiti. I roto rā teie nei, faʻaʻite atu e au, roto te faʻanahoraʻa teie nei, ʻua ʻānoʻi riʻi paʻi te maʻa Tahiti teie nei. Mea ʻē terā tau, te maʻa Tahiti. ʻAita te puaʻa e, nā ʻō paʻi te popaʻa e marinehia. Mea tuʻu noa te puaʻa hana ʻua roto te himaʻa mai terā. Teie nei, i faʻaʻimi terā ʻoe e au taʻata. E au paʻi taʻata tā maʻa Tahiti. Teie nei, tāʻu puaʻa hana ʻoe, faʻaʻoe faʻanaho, e faʻanaho rā. Nā faʻaʻoe tuʻu mai te mea nei hōporo. Himaʻa, ʻere mai te imu tā tātou nei, imu. Mea tuʻu paʻi te puaʻa roto, e tae hoʻi ʻoe, e ʻama anaʻe mai te mea, te puaʻa, haʻamarū, te himaʻa mea ʻē. Tei niʻa hoʻi tō e feruriraʻa, tōna pūai, e tuʻu na ʻoe, e mea hora ʻōna i roto. ʻIa i hape. Pāpaʻa mai e pāpaʻa. E, ʻaita paʻi i ʻama. ʻAita paʻi i ʻama. ʻIa paʻi i pāpaʻa. ʻIa i pāpaʻa roa. ʻIa rā i tano noa. E ʻore rā i ʻama, te reira mea fifi. Mea maoro i roto i te tāpura ʻohipa? E, haere roa 25 matahiti. 25 matahiti. Mai tō ʻoe hoʻi ʻāpīraʻa mai. Mai tō ʻāpīraʻa, i roto noa o terā faʻanahoraʻa. Mea ora noa o roto, mea, tō maʻa pāpāruʻu, tō maʻa pāpā, tō maʻa metua. Terā mea, i roto feruriraʻa haʻapiʻiraʻa, mea haʻapiʻiraʻa, parau ra e haʻapaʻo mai te tā tātou himaʻa, mai terā, mai terā, mai terā. Mai terā tōna faʻanahoraʻa. E mau nei ā ʻoe, e te hoa, e tāfifi. Māuruuru e Edmond. E, māuruuru e tātou te fārereiraʻa teie mahana. Māuruuru paʻi iā Edmond i te faʻaʻiteraʻa mai iā tātou i tāna ʻohipa e rave nei. Iā ʻoutou nei rā, e haere ʻoutou fārerei iā Marguerite, roto noa te ʻoire o Papeari. Iā ʻu nei rā, e haere vau pihaʻi mai tāmā pihaʻi iā Edmond. Māuruuru, pārahi anaʻe.